Uanama singcha mangpili kasai phaikha, tini phasalni sanja jorao Belbari TSR camp chomni Mangkanto o eco malkhung bai bike dadak sidak thutai laima bai belai kheno sak dukhu manwi tabuk thimra chajak, tabuk GB sakham nogo refer rohornani nangkha, belai kheno uanama singcha patimung. O patimungno nugwi amchaini lukurok, tongkosong tongnai lukurok jotono kirikoro wnglaijak. Tokma barma se salbaro bike malkhung accident wnglaimani hai khe ba langma chomani salbar ya, belai khe uanama singcha patimung. Koktwma o saimankha, eco malkhung mothornai driver kwtal waisa phano chalokya hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. Tei o patimungo phai sokphaikha Champaknagar Our Post ni naimwthang bodolrok.